Bore da unwaith yn rhagor. Wel, mae mis Mehefin wedi dod a wedi mynd. Mae'n anodd credu yn dwi bod hi'n fis gorffennaf yn barod. Sil cyntaf gorffennaf felly ac yn sil y cymyn. Gobeithio bod chi wedi cofio paratoi gwydred y wyn a darn o fara. Gobeithio bod chi'n hapusach wrthnos yma, bod chi'n cael o fori mlaen, cael ymweld ag un tŷ beth bynnag ar hannu gyda'r teulu a gobeithio bydd pawb yn mantisio'r y cyfle ond yn cadw'n saff hefyd. Mae'r hyn ddywediad Cymraeg yn gweud gan bwyll mae'n mynd yn bell a mae hynny'n wir ac gallwn ni o'n falch o hynny yma yng Nghymru. Wel, dewch i ni gadechrau gyda gair o weddi. Tynnu y nes atat nawr wrth i ni rannu myfyrdod a gweddi gyda'n gilydd yn dy enw di. Bydd yn bresenoldeb ar ein helwydydd wrth i ni uno mewn addoliad ac aros gyda ni fel teulu, fel cymuned a fel dynoliaeth yn ystod yr wythnos sydd o'n blaenau. Amen. Wel, fi'n dechrau bore yma gyda darlleniad byr o 10 adnod cyntaf, chweched bennod y llythyr at y Galatiaid o Beibl.net. Frodyr a chwiorydd. Os ydy rhywun yn cael ei ddal yn pechu, dylech chi sy'n cael eich arwain gan yr ysbryd fod yn garedig ato, a'i helpu droi nôl. Ond gwyliwch rhag i chithau gael eich temtio i wneud yr un peth. Helpwch eich gilydd pan mae pethau'n galed. Dyna mae cyfraith y Meseia neu ofyn. Os dych chi'n meddwl eich bod chi'n rhywun, dych chi'n twyllo'ch hunain. Dych chi'n neb mewn gwirionedd. Dylai pawb yn syml wneud beth allan nhw. Wedyn cewch y boddhad o fod wedi wneud heb orfod cymharu'ch hunain a phobl eraill o hyd. Dyn ni'n gyfrifol am beth dyn ni'n hunain yn wneud. Dyla'r rhai sy'n cael ei dysgu am neges Duw dalu i'w hathro drwy rannu beth sydd ganddyn nhw gydag e. Peidiwch twyllo'ch hunain. Allwch chi ddim chwarae gemau gyda Duw. Mae pobl yn medu beth maen nhw'n ei hau. Bydd y rhai sy'n byw i foddhau eich chwantau pechadurus yn medu canlyniadau hynny, sef dinistr. Ond bydd y rhai sy'n byw i blesio'r ysbryd yn medu bywyd tragwyddol o'r ysbryd. Felly, dylen ni byth flino gwneud daioni. Os gnawn ni ddal ati dawr amser pan fyddwn ni'n medu cynheuaf o fendith. Felly, bob cyfle gawn ni. Gadewch i ni wneud daioni i bawb, ac yn arbennig i'r teulu o gredinwyr. Y cymal dwi am ganolbwyntio arno bore yma yw hwn. Dyn ni'n gyfrifol am beth dyn ni'n hunain wedi wneud. Neu yr hen gyfeithiad y dysgon ni'n blant yn dyfe, pob un a ddwg ei faich ei hun. Pob un a ddwg ei faich ei hun. Tair stori fer sydd gyda fi i geisio tynnu sylw at hyn. Ond y ddoi fachgen, un cymharol dene ar ychydig llall ychydig yn fwy. Oedden nhw'n sefyll wrth ochr clorian, peiriant pwyso. A'r ddoi am gael gwybod faint oedden nhw'n bwyso, ond dim ond un darn o arian oedd gyda nhw i roi yn y peiriant. A dyma darw ar y syniad, a byddai'r ddau yn sefyll ar y glorian. A dyma roi'r arian i mewn i gael gweld y pwysau. 12 stôn 10 pound. Felly medden nhw, rydym 6 stôn 5 pound, 5 pwys, yr un. Doedd hynny ddim yn gywir wrth gwrs. Roedd un bachgen dipyn yn fwy na'r llall. Os ydych chi am wybod eich pwysau cywir, ydych chi sefyll eich hunan ar y peiriant pwyso. Yn yr un modd, pan fydd Duw yn ein pwyso a'n mesur, bydd rhaid i ni ateb dros yn hunain, a'r hyn yr ydym ni wedi gyflawni. Cofiwch hynny o hyd, gan gofio cymal tua diwedd y darlleniad ar yr adeg anodd yma. Felly bob cyfle gawn ni, gadewch i ni wneud daioni i bawb. Mae'r adnod yna yn berthnasol i'r ail stori hefyd, a dwi'n troi at gyfreithiau hywel dda.
Fe fuon fel criw o Eglwys Nazareth lawr yn Hendi Gwyn yn gymharol ddiweddar i weld y ganolfan yno, a dysgu am rai o'r cyfreithiau, a dyma un. Pan fydd dau ddyn yn cerdded yr un llwybr, ac un yn dilyn y llall, os digwydd i'r teithiwr cyntaf ddarganfod trysor, yna mae'n rhaid iddo roi ei hanner i'r teithiwr arall. Ond, os mae'r ail deithiwr a ddaw o hyd i'r trysor, yna nid oes rhaid iddo ei rannu gyda'r teithiwr cyntaf, oherwydd cafodd y teithiwr cyntaf ei gyfle, ac ni welodd y trysor. A di bob un ohono ni ddal ar bob cyfle mae'n gael. Mae sawl cyfle yn codi ben yn ystod y cyfnod o afiechyd yma sydd wedi bod. Cyfle i helpu eraill, cyfle i wneud tro da gydag eraill, cyfle i wasanaethu'n cymydog. Pidwch â cholli'r cyfle yna. Mae'r trydydd stori yn ymwneud ag un o arlywyddion America, pan oedd arlywydd y wlad honno'n gymharol gall. Mae parti o bobl wedi cael ei gwahodd i de gyda'r arlywydd Calvin Coolidge yn 90au'r ganrif ddiwetha. Nawr, doedden nhw'n siŵr iawn beth i'w wneud, beth oedd y protocol. A dyma benderfynu fe newn ni yn union yr un peth ar arlywydd, newn ni gopio fe. Fe ath popeth yn hwylus. Ond tua terfyn y te, dyma'r arlywydd yn arllwys ei de i'r saser, a dyma pawb yn gwneud hynny. Rhoddodd yr arlywydd ragor o lath a siwgr yn y saser, a dyma pawb yn ei ddilyn. Yna fe gydiodd yr arlywydd yn y saser a'i rhoi hi'r gath. Roedden nhw wedi cael ei dala yn dilyn rhywun arall yn ffôl a heb reswm. Ie, tair stori fer wahanol, ond mae'r tair yn dysgu rhywbeth i ni amdano ni'n hunain. Yn y stori'r pwyso, i ni'n gweld fod rhaid i ni sefyll dros yn hunain, a mae hyn yn wir mewn bywyd yn gyffredinol. Yn yr ysgol a'r coleg, roedd rhaid sefyll ar holiad ar ben yn hunain. Yn y capel, yno cawsom y cyfle cyntaf i berfformio, os licwch chi, ar ben yn hunain, drwy ddweud adnod. Ym Myfyrdod wythnos diwetha, o'n i'n sôn am y perygl o fynd gyda'r llif, a dyna ddigwyddodd i nifer oedd ar y traethau ynddo fe. Anghofio am y pellter angen rheidiol i gadw'n saff, a dilyn y llif. Ni gyd yn gwybod yn ein hunain beth sy'n iawn, ac mae'r cyfrifoldeb o wneud yr hyn sy'n iawn yn syrthio ar ein ysgwyddau ni, pob un a ddwg ei faich ei hun. Roedd yr ail hanesyn yn dangos fel y mae'n rhaid i bob un gymeryd ei gyfle pan ddaw, neu fe gollwn y trysor. Daeth y darlleniad allan o lythyr Paul at y Galatiaid, ac mi allech ddadle fod Paul wedi cymeryd ei gyfle, yn dilyn yr hyn ddigwyddodd ar yr heol i Ddamascus. Ydy ni wedi cymryd yn cyfle yn ystod y cyfnod yma? Mae'r trydydd stori yn dangos nad yw'n ddoeth bob amser gwneud yr hyn mae pobl eraill yn wneud. Mi allech ddadle nad yw'n ddiogel bob amser gwneud yr hyn mae pobl eraill yn wneud. A mae hyn yn sicr yn wir yn achos yr ymladd a'r gloddestar cymryd cyffuriau fi yn ogwr a Langland mor agos atom yn ddiweddar. Peth da fyddai'n ieuenctid sefyll dros ei hunain, cymeryd ei cyfle, a peidio dilyn eraill ar adegau, gan gofio hyd bod pawb yn dwyn ei faich ei hun. A mae yna un cymal arall sy'n bwysig i ni gofio wrth ystyried ein ymddygiad a'n ymateb i Fyfyrdod bore yma. Mae pobl yn medu beth maen nhw'n ei hau. Gawn ni weddio. Diolch i ti am y cyfle sydd wedi dod i wasanaethu eraill yn sgil digwyddiadau'r misoedd diwethaf yma. Diolch am ein harwen ar lwybr cymwynas, caredigrwydd a chariad. Maddau ni pan fyddwn yn araf i weithredu, ac yn
Yn araf i weld yr hyn sydd angen i'w wneud. Maddau ni os ydym yn dilyn ffolineb eraill, ac arwain ni yn ôl i lwybr diogelwch. Gofynnwn ni ti fod yn bresenoldeb amlwg yn ein bywydau yn yr wythnosau nesaf yma. Gofynnwn ni ti fod yn gysgod dros ein meddygon a'n nyrsys a'n gofalwyr, wrth iddyn nhw wneud i gorau i goncro'r feirws aflan yma. Edrychwn ymlaen at gael gweld yn gilydd eto, at gael rhannu addoliad gyda'n gilydd, ac at gael cymuno yn yr un adeilad. Cadw ni gyd yn ddiogel, a pari ni ddysgu oddi wrth brofiadau'r misoedd diwetha yma. Gofynnwn y cyfan, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, ni'n symud at y cymyn, felly fi'n gobeithio bod y bara a'r gwyn yn barod gyda chi fel finne. Yn anffodus, mae Eglwys Bethesda wedi colli aelwyd unwaith eto mis yma, wrth i ni golli Jeff Rymlo. Yn y cymyn diwethaf ar hwn, o'n i'n cydymdeimlo gyda'r teulu ar golli nesta, mam Jeff, a dyma ni heddi, gyda thristwch, yn cofio am Jeff, ac yn cydymdeimlo gyda'r plant a gyda Arwel wrth gwrs. Wythnos diwethaf yma, ei gollon Nazareth aelod, pan fi farw Trefor y Dyffryn, yn dilyn cyfnod diflas o dostrwydd, ac yn ni'n cydymdeimlo'n fawr gyda Geirona gan a'r teulu cyfan. Boed i Dduw eich bendithio wrth i ni gofio'n hanwyliad a thrysorir atgofion. Ac ymerwch gyfle i feddwl am eich hanwyliad, ond hefyd i feddwl am y ddau deulu yna wythnos yma. Mae'n bwysig cofio mai o gwmpas bwrdd y swper a casglodd Iesu Grist ei ddisgyblion at ei gilydd, nid yn unig i fwyta'r bwyd sy'n darfod, ond hefyd i wledda ar yr hyn sy'n parhau i dragwyddoldeb. Yno yn yr oriwch ystafell, yn hi mam Ioan Marc, o amgylch bwrdd y swper olaf, y bu ffrindiau Iesu yn dystion i Iesu'n cymryd bara yn ei fendithio, ei dorri a'i rannu, ac yna'i glywed yn dweud, cymerwch, hwn yw fy nghorff. Diolch am y gwahoddiad i ni ddod at fwrdd swper yr arglwydd. Ac wrandawn yr eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd y dderbyniau sydd wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. Yr arglwydd Iesu yn os y bradychdef gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri ar eich mwyn chi. Gnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro yr yfwch cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ac ai ofyn i chi, estyn yma bara, i ni wedi baratoi. Mae'r bara hwn yn arwydd gweledig yn ffydd ni o gorff Crist a dorwyd troson, bwytawn bawb o hwn, cof amdano. Dros fain as hyddai, mae'n syn ei weled yn wylawr Rhufeindyn, ei brofi gan wael bryfyn, a barnu Duw ger y bron dyn. Yr un modd, cymrwch y gwyn. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist, yfwn bawb o hwn,
cof amdano. Dim ond un a rhestyn llaw a hoelion yn ei ddwylaw. Amen. Boed I ffyddlondeb i'r efengil, a thyrngarwch i'r gwaredwr, yn meddiannu ni holl dyddiau ein heinios, ac I ddiw y byddor anrhydedd a'r diolch, byth bythoedd. Amen.